Hunger dey. Hunger dey. I dey do my normal protest, hungry dey. The next thing, police don come, carry me come command. Hunger dey. Hunger dey. Hunger dey. Hunger dey. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. Okay guys, we don come back again. I tell una say how things dey go, matter dey play for Nigeria. I dey to bring am come una doorstep, make una see how the things dey unfold. Without wasting much of una time, guys, wonder shall never end. No be small thing. Please share this video. The worst has started. You see, Nigeria shut down. Well, you see, I came here yesterday to tell you guys that revolution has started in Nigeria. Come and look at the comment section. Oh, you lie too much. You this, you that. Now, come and look at your veteran actor, Hank Anuku, don come outside. Don dey tell Bola Ahmed Tinubu say, "You want to kpai us with hunger." See, I will play you guys a video. Actors, see, celebrities don dey come outside now. The hardship is real. The hardship is real. They are coming out now to protest. You go come here, come tell me say you come, see, my brother or my sister, you wey dey talk say come Nigeria. Can you just be, please, be useful to yourself for once? Be useful to yourself for once. You wey dey say come Nigeria, come Nigeria. My brother or my sister, na the one I take give you the information. Make you for get sense. Make you know say things dey really dey happen for Nigeria. The hardship is real. You dey say I dey instigate violence. I no dey instigate violence. Violence don dey Nigeria already. Na for you to activate am. Violence is in Nigeria. It's for you to activate it. That's it. Guys, take your time. Watch this video. See popular Nollywood actor Hank Anuku come outside to protest. Say hunger o. Dem wan kpai for hunger o. Bola Ahmed Tinubu wan kpai dem. And una go see this flag boy for Abuja. All these things na Abuja e dey happen o. Make una know. Watch this video, then we dey come back. Please, I will beg you, share the video, please. Hunger dey! Hunger dey! Hunger dey! Hunger dey! Hunger dey! Hunger dey! Hunger no dey! Say hunger no dey! Hunger no dey! Hunger no dey! Hungry dey! Hungry dey! Hungry dey! Hunger dey! Hungry dey! Hunger dey! Hungry dey! Hungry no dey! Hello guys, I dey command like this. I dey do my normal protest, hungry dey. The next thing, police don come, carry me come command. I dey command like this. I dey command o, in case una no see me, dem carry me come. Imagine the concobility. Imagine the nonsense. Nigeria police, you guys just need to be ashamed of yourself. Nigeria police, you guys need to be ashamed of yourself for arresting this guy. Arresting him for what? For protest. Hunger dey. Na lie say hunger no dey the land. Hunger is the land. People dey bear RIP. Nigeria police, una get sense? Like, I don't get it. Una get the peremptory to come outside to arrest this guy. Just this guy na peaceful protest. E no dey cause any. See, people no dey kpai when this guy dey do protest. Okay, can you just stay? Oh, na Bola Ahmed, because na Abuja this guy dey stay. So the message get to Bola Ahmed Tinubu, and Bola Ahmed Tinubu got to order police to go and arrest him. Ah, because you dey feel the heat. You don't want to do anything. You don't want to fix anything, but you decide to arrest this guy. Una wey dey come here, come dey tell me say, oh, you block fake news. I don't know what is wrong with you guys. I I don't really know what is wrong with you guys. If only you guys can just wake up and know that what we are doing here is the right thing. It's happening. E dey happen. For where Nollywood actor Hank Anuku come outside say hunger dey o, and you guys think it's a lie? Like, what is wrong with you guys, some of you? Wetin be una problem, for Christ's sake? You see why they call una lazy youth, some of una? Bola Ahmed Tinubu don go give una internet. E don monetize una life for una. Oya, make una come social media, come dey misbehave, dey fool una self. Then you go dey see chance, dey loot una, steal una money. While una dey misbehave for social media. Na wetin Bola Ahmed Tinubu succeed in doing, because e know say social media na una problem now. E know say social media na una problem this time. That's why e put, oya, e monetize una stupidity. Some of una, not all. E monetize una stupidity. Make una dey fool una self. Oya, since Nigeria don turn comedy, make una dey fool una self. Since una no wan take the country serious for once, then dem monetize una, make dem dey steal the real money. Things dey spoil for the country. Una fail to come outside come do the right thing. Me wey dey bring out the gist, una go dey tell me say, "Oh, you block fake news." You, fake news gbẹ. Fake news gbẹ. Did you hear me? Fake news gbẹ. Because people wey dey be RIP, you no know, you no go fit understand. Because say Bola Ahmed Tinubu fit dey connect with you, or you dey close to people wey connect to Bola Ahmed Tinubu, you fit dey get cheese from there. That's why you feel say things dey okay for the country. People dey be RIP on a daily basis. The country is not settled. Farmer cannot go to farm. Our farmers, all of them are at home. Fulani herdsmen has taken over. Bandits don take over farming, bushes. They've taken over everywhere. People cannot go out. They are scared of going out. And you are here telling me that, oh, it's a lie. That man is doing something. Can you just show me one thing that Bola Ahmed Tinubu has done since he came into office? Can you show me one good thing that this man has done? None of these things you go fit show me o. Because me, I don sit down for Bola Ahmed Tinubu case for my, not since when they don start campaign. Now I take sit down for Bola Ahmed Tinubu case. Before they come steal the man, they do everything. I see nothing you go fit tell me say Bola Ahmed Tinubu don do. That man has not done anything. So you come here to defend Bola Ahmed Tinubu, you are a coward. You are a coward for defending somebody who is drilling this country down. You are a coward, and you remain a coward for defending Bola Ahmed Tinubu, for telling me that, oh, what you are posting is fake. You call this fake. Me, I no dey Nigeria, but I get information pass you wey dey Nigeria. Imagine protest na you go do o. Hunger dey protest na you go do. See, the real protest never start o. From next month, August, una dey wait for revolution wey wan happen. Nigeria will shut down. Na protest, this one go protest. Na really hunger dey, people dey hungry. Nigeria police still get the audacity to comot for their office, go arrest this boy. Tell me which, this guy kpai anybody? No. He kpai anybody? He give anybody RIP? No. But he came out to tell to Bola Ahmed Tinubu, hunger dey o, fix the country. They don't like to hear the truth because the truth inch them in their ear. The truth inch them, dey pain them for ear. When they hear you speak the truth, e go be like say, man, you dey stab their heart. That's why they sent kpokpo make they go pick this guy. Una pick am today, tomorrow e go still come out. The same story, the same music, the same sound. Una must still hear am. Because it is our country. We have rights, freedom of speech, freedom of movement, freedom of protest is allowed in Nigeria. You cannot intimidate us. The intimidation is too much. We will come outside to protest, una go send una army kpai us. That's why people are scared. I understand. I understand why people are scared. But something needs to be done. Something just needs to be done. Our military wey dey suppose sit down, come outside, okay, na dem come mumu pass for the country. Our military, they are the most dumbest military I've ever seen. Military that is doing things with the politicians. They are the most dumbest military I've ever seen in the history of military. Nigerian military are the most dumbest Dundee military wey I don see Yes, because if dem want make Nigeria better, dem go do things. But you know why dem no want? Because all of them, dem be thief. Even the Nigerian military, they are thief. If they are not thief, they need to do something to end what is going on in Nigeria. How can you tell me just 1 year plus in office, the country is hard like this? This man never chop 2 years. The country don hard like this. May 29 next year, this man go be 2 years for office. E never even be 2 years for office. The country is hard. So na celebrity. Anka Nukwu. If Anka Nukwu can come outside, then who the hell are you that you cannot come outside? Oh, you are inside your house. You are waiting for people to go and protest for you, to fix the country for you. Then you will be enjoying it. Wait for them, my sister or my brother. Just dey play. Dey play. There is a message Yoruba and Fulani sent to the Igbos. I'm coming for that later. But I just say, let me bring this one for you guys to see what is going on in Nigeria. For those of you who just say, "Oh, you are lying. There's no protest in Nigeria, no revolution, nothing is happening, nothing is taking place." What are you saying now? I told you, Bola Ahmed Tinubu, that man came to destroy Nigeria. That man don't have idea, ambition. He don't have any knowledge to fix Nigeria. You guys think I'm lying? That man no get anything for head o. But e only dey there to steal money. Na you wey be say you suppose dey, make we dey the same lane, make we fight the country, make the country dey okay. You come dey attack me as if na me be the problem wey you dey face. My brother, my sister, I no dey suffer. I go still continue to dey tell you, I'm not suffering. I'm 100%. In short, 1,000 plus 1,000% okay. Na you wey dey Nigeria I dey fight for. If only you can put that sense in your head to know that PK is doing the right thing for us. It's for us to come together to speak in one word. But you are there saying, "Hey, I didn't take me, I didn't." Just dey play. Just dey play until express pass you. I will end this video. I come in peace. Anka Nukwu, God go bless you. If you come outside, come protest. My guy, I understand. We go talk for later for IG, okay? But I just let you know say, man, those guys, dem no fit do anything. Dem no go fit do anything. Forget those people. If dem see you, dem go still leave you. Tomorrow, you still come outside. Hunger dey the land. Bola Ahmed Tinubu, that man is messing up for real. And we need to chase that man out from office. He never see anything. I will end this video. I come in peace. Please help me to share this video. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye-bye.